Esas vaqiaları aqta tarif etmege azırmız. Studiyada men, Sultane İstakayeva, çalışam. Hayırlı aqşamlar! Yaltada keçirilgen Halqara iqtisadiy forum öz beş yıllığını qayd ete. Sanktsiyalarğa baqmadan, bu tedbir ecnebiy siyasetçilerni ve yatırımlarnı celp etken yer oldı. Bu yıllar devamında forumnı yüzden ziyade memleketten kelgen on biñden ziyade insan ziyaret etti. Yüzlerce milliard rublelik añlaşmalar imzalandı. Keliñiz, bu tedbirniñ birinci künü keçkeni aqta levhamızda seyir eteyik. Kütleviy ve tantanalı tedbir, Yaltada Halqara iqtisadiy forum öz işini başladı. Forum öz meydanında endi beşinci keresi bütün dünyadan kelgen biznes vekillerini toplay. Bu sene forumnıñ esas mevzusı Barışıq Rusiye, Qırım, yañı imkânlar dep adlandırılğan. Ялтинский международный экономический форум, на самом деле, это такой инструмент, который позволяет нам на сегодняшний день пробивать все политические барьеры, которые сегодня возникают в мире. У нас сформировался сегодня форум друзей Крыма. Те люди, которые постоянно приезжают на форум и, мало того, которые возвращают в свои страны, рассказывают о российском Крыме, о том, что здесь происходит, рассказывают, что здесь нет на улице танков, автоматчиков, о том, рассказывают о том, что это был свободный выбор свободных людей, которые хотели вернуться в единое духовное пространство с нашей Родиной Россией. 100 devletten 3000-den ziyade iştirakçi keldi, 17 añlaşma tizildi. Cemisi 160 milliard rublelik yatırım ketirecek. Rusiyeniñ cenübinde bu forum dört eñ kütleviy biznes meydanlarınıñ biri sayıla. Er yıl iştirakçilerniñ kelgen yerleri deñişile. 2014-nci senenen qıyaslasaq, o vaqıt 30 memleketten 600 iştirakçi qatnaşqan edi. Sessiyalar, muşavereler ve leyhalarnıñ taqdimnamesi. Aynı böyle meydanda beş yıl içinde işbirlik muvafaqiyetleri de seslendirildi. У нас сумма инвестиций за прошлый год составила 296 миллиардов. Это рекордная сумма, потому что еще в 2015 году инвестиций было 43 миллиарда. Bu ise eñ zemaneviy buzdolap anbarınıñ maketi. Forumda Qırımnıñ eñ büyük agroholdingi Türkiye şirketinen añlaşma tizdi. Bu leyha meyvaları saqlap qalmaq meseleni çezecek. Проект заключает в себе фрукто-овощехранилище на 40 тонн, на 40 тысяч тонн. Это внедрение новых технологий, новых оборудований. Они везут сюда новейшие технологии в области холодоснабжения. Охлаждение этиленгликолем. Это новая система, которая уже в мире внедряется. Поэтому мы не будем отстающими. Lastoçkino gnezdo Yaltanıñ tanıtqan yerdir. Onıñ kiçik kopiyası yaratıldı ve 3D printer vastasınen basıldı. Böyle taqdimlernen oğraşqan şirket forumda ilk sefer iştirak ete. Qırımda o yekâne bediy ustahanedir. Это проект «Великая Россия». Он включает в себя малые формы достопримечательностей России. И, скорее всего, что все эти макеты, фигуры, экспозиции отправятся в Сочи, в Олимпийскую деревню. Forum çerçivesinde Rusiyeniñ çetel işler vezirliginiñ resmiy temsilcisi Mariya Zaharovanıñ brifingi de keçti. Millet telekanalınıñ general müdiri Ervin Musayev Qırım aqqında doğru malümatını aydınlatqanı içün rusiyeli diplomatqa teşekkürler bildirdi. Bunen bir sırada qırımtatarlarnıñ Hıdırlez bayramına davet etti. Bayram Bağçasarayda mayısnıñ dörtünde keçirilecek. Приглашаем вас и Спасибо, будем но рады вас видеть. Мне кажется, у нас будет заседание комитета по информации в это время в Генеральной Ассамблее ООН. Я уже подтвердила там свое участие. Если получится по датам, я приеду, но Спасибо, с спасибо. удовольствием это сделаю, например, Весь еще Крым и следующий. крымские татары будут вам Спасибо. благодарны за ваше участие. Спасибо вам большое. Спасибо. Спасибо. Forumda din mevzusına bağışlanğan konferentsiya da keçirildi. Mında musulmanlar, devletlerniñ siyasiy ve içtimaiy erbapları, mühbirler ve iş adamları bulundılar. Qırımtatarlarnıñ diniy lideri Hacı Emirali Ablayev maruzanen çıqışta bulundı. Elbette ki bugün burada yaşamamızın, birlik beraberlik içerisinde yaşamamızın eñ önemli olan rolüni oynayan elbette ki Başbakanımızdır Qırımdaki. Çünki bütün Qırımda yaşayan dinler arası ne qadar insanlar var, hepsini bir araya topladı, dedi ki, herkesin haqqı aynıdır. Beş yıl içinde Yaltadaki iqtisadiy forumı özüni çetelden kelgen siyasetçiler ve ekspertler arasında körüşüvler içün meydan kibi tanıttı. O daa bir kere yarımada Ukrainağa tabi degil, o bütünley mustaqil olğanını tasdıqladı. Ayşe Şulakova, Akim Bekirov, Millet içün, Yalta şeerinden. Yaltadaki forum yañı imkânlarnı aça. Bu meydanda biznes añlaşmaları tizile. Qırımğa ilk sefer Sudandan musafirler keldiler. Olarnıñ sözlerine köre, bu Rusiyenen işbirlikni tizgen birinci Afrika ükümeti oldı. Endi olar Qırımnen iş munasebetlerini qurmağa isteyler. Россия и Судан уже имеют опыт сотрудничества. Мы здесь для того, чтобы люди понимали, что сотрудничество с Суданом имеет перспективы. Я уверен, с Крымом мы будем сотрудничать в области туризма. Мы видим, что здесь развивается туризм, потому что Крым очень красивый. Предлагаю организовывать встречи крымских татар в Судане и в Крыму. Это нужно для популяризации ислама по всему миру. Vezirler Şurasında Rusiye Federatsiyası qurucılıq ve mesken-kommunal hocalıq veziriniñ muavini Maksim Yegorov tarafından Qırımda ve Aqyarda federal leyhalarınıñ amelge keçirilüvi suali boyunca toplaşuv ötkerildi. Toplaşuvda munitsipal teşkilâtlarınıñ yolbaşçıları ve şeer hocalıq departamentleriniñ reis muavinleri iştirak ettiler. В настоящее время у нас реализуется по программе, подписанной с Фондом содействия реформе ЖКХ, соглашение на 517 миллионов. Это вошли в эту программу у нас ПГТ «Гвардейская», вошла Ялта, вошла Керчь, и мы как раз сейчас эту программу начинаем там развивать. Если говорить по «Гвардейскому», то у нас четкая уверенность, и мы осуществляем мониторинг по, строитель, по ходу строительства дома. Там, конечно, у нас не так много квартир, их всего 28, но, по крайней мере, по Гвардейскому мы этот вопрос закрываем и переселяем. Срок завершения работ мы планируем в декабрь уже переселить из аварийного жилья. В декабре мы планируем 128 семей, это то, что у нас по Керчи, Щелкино и Багерово, предоставить жилье и, соответственно, переселить. Чуть более затяжное получается у нас решение вопроса по Ялте, но здесь есть объективные причины. К сожалению, из тех застройщиков, кого мы приглашали, не все согласны на такую стоимость. Aqmescit yaşayış içün kelişmegen mesken yerlerniñ yoq etilüvinen bağlı leyha 2023 senesine planlaştırıldı. Oñaytlı şeer müiti şekillenüvinen bağlı milliy leyha aqta Mihail Seleznev böyle malümat berdi. Yaqın 5 yıl içinde biñden ziyade cemaat territoriyası abadanlaştırılacaq ve buña 3,5 milliard rublege qadar para masraf etilecek. Aqmescitte Salğır boyunıñ rekonstruktsiyası da muzakere etildi. В данный момент это полностью будет 8 километров от гостиницы «Москва» до Малого Салгира у нас отремонтировано. Это полностью замена ограждений, это зачистка русла реки, это замена плитки, это установка опор освещения. Aqmescitte iş adamları Aqmescit sakinleri içün adlı sergi yarmalıq açıldı. Anda 150ge yaqın Qırım şirketi iştirak etti. Sergide fermer hocalıq ve qaşqaval şirketleri, kosmetologiya ve tibbiy donatmaları taqdim etildi. Bu tedbirde daa iş adamları Aqmescit sakinleri içün yarışınıñ ğalipleri taqdirlendiler. Спасибо всем за участие в этом конкурсе. Я думаю, что это у нас с вами начало пути, а путь очень и очень интересен, потому что каждый предприниматель – это целый мир. Bugün Aqmescit Qırım yarımadasını Rusiye devletiniñ erkânına kirgen manifest neşir etilüviniñ 236 yıllığını qayd ete. Tarihiy vesiqanı 1783 senesi imperatriçe 2 Yekaterina imzaladı. Dolgorukovnıñ abidesine çeçekler qoyuldı ve miting keçirildi. Olar halq arasında qullanılmay. Qırımnıñ belli insanları ve yarımadanıñ diqqatqa lâyıq yerleri tasvir etilgen kümüş kapiklerniñ daa bir qaç seriyası çıqtı. Olarnıñ arasında musulmanlarnıñ aziz yerleri de bar. Yañı kapikler aqta Enver Ablâziz tarif ete. Добрый день. Здравствуйте. Прошу вас, проходите. Мы пригласили вас сегодня, чтобы познакомиться с нашей коллекцией монет. Проходи. Здесь представлена только часть самых красивых монет РНКБ, которые посвящены нашему всеми любимому Крыму. 3 yıl devamında Qırım mevzuatı olğan 20-den ziyade kapik çıqarıldı. Olarnıñ er biri kümüşten yapılğan, tirajı ise sıñırlı. Orta qarar çıqarılğan kapikler 500-den 1000-ge qadar sayıda edi. На сегодняшний день у нас коллекция состоит из серии мусульманских святынь Крыма, у нас есть православные святыни Крыма, у нас есть исторические места. Мы думаем, что могло быть. могло бы быть интересно Крыму. Kapikler şekil, ölçü ve ağırlıq boyunca çeşit, amma bütün yarımada medeniyetini aks ete. Mında em Artek lageri, em qaraylarnıñ kenasları, qarılğaçlar yuvası, belli ressam İvan Ayvazovskiy ve tarihiy qurucılıqlarnıñ tasvirini körmege mümkün. Серии монет «Мусульманские святыни Крыма», безусловно, является монета, посвященная соборной мечети. Здесь она представлена в такой красивой упаковке. Монета эта посвящена мечети, которая еще не открыла свои двери, но все в предвкушении открытия. Во всех монетах история Крыма, как древняя, так и современная. Некоторые объекты и вовсе еще не построены, но их архитектурный облик уже изображен. Qırım köpüriniñ tasvir etilgen kapikler de oldı. 2016 senesi köpür daa yoq edi. Kapikni ise turistler quvana-quvana satın aldılar. Qırım musulmanları içün aziz yerler arasında Han Özbek camisi, Bağçasaray Han sarayınıñ Büyük Han camisi, Zıncırlı medrese, Kebir cami ve Kezlevdeki Han cami bar. Olarnıñ dizayni üzerinde Elvin Seytasanov çalıştı. Считаю, это своего рода может стать, ну, каждая монета может стать своего рода реликвией в каждой семье. И мне будет приятно, что я вложил в это свою долю своей души. Kapikler yaratıluvı leyhasında Devlet Duma mebusı Ruslan Balbek de iştirak etti. Akimiyet vekili ve bank reberligi sıq işbirlik alıp barğanları sebebinden kapiklerden birisi qırımtatar maarifçisi İsmail Gasprinskiyniñ adını taşıy. Kümüş nushalarını RNKB bankınıñ er bir bölüginde tapmağa mümkün. Olarnı satın almaq içün evelden onlayn ariza yazmaq kerek. Девушка, мы можем, да, поближе ее посмотреть? Есть она у вас в наличии? Могу в руки, да, взять? Угу. Давайте, да, давайте. Банк yaqın vaqıtta Qırımnıñ episi eñ güzel zemaneviy ve tarihiy qurucılıq yerlerini birleştirgen büyük kapikni çıqarmağa planlaştıra. Bizim televizion taqımımız da qıymetli kapik paranı almağa istek bildirdi. Ты чего камеру не выключил? А что задержался? Купил. Я тоже. Эльвира Блезис, Виталий Голубев, телеканал Миллет. Er bir avtobusta validator ve GLONASS sisteması. Şahsiy şirketlerge er şeyni qanun boyunca resmiyleştirmek içün daa eki aydan ziyade vaqıt berile. Endi iyün ayınıñ birinci kününden başlap böyle donatmaları olmağan naqliyat şeerde çalışmaycaq. Muhammed Zekiryayev aydavcılarnen ve yolcularnen subet keçirdi ve bu yañılıqlar oñaytlığı aqqında bilmege tırıştı. Fevzi İsmailov endi 40 yıldan berli aydavcı olıp çalışa. Bu zenaatnı maşinalarnı sevgeni içün seçti. Avtobusta validator peyda olğanınen oña birden alıştı. Qullanılmağa ögrengen soñ yolcularğa hızmet kösterüv bayağı yengilleşti. Ничего такого вот сложного нету здесь пользоваться. Просто вот денежку дали, раз, отбил билет, все, билет пошел. Взял, оторвал, отдал. Просто не все люди берут, начинают, им вслед начинаешь билет давать, они отворачиваются, уходят. Amma aydavcılar arasında añlaşmamazlıqlar da bar. Birileri bu sistema kerçekten de yengil dey. Başqaları ise onen qullanmağa bilmeymiz deyler. ГЛОНАСС система, вот я вам вкратце объясню, да, как это выглядит. Это, то есть у нас отображается подвижной состав, вот перечень подвижного состава, на каких маршрутах он ходит. Это как установлен у меня и так же самое установлен у диспетчера. То есть он носит разнарядку, и каждый автобус отображается, где он производится, где он ездит, где он, к примеру, отстаивается, чтобы его диспетчер дал ему указание о том, что он неправильно, ну, не соблюдает режим. Şahsiy şirketler bilet maşinalarını qoymaq kerekmi, yoqmı dep daa tüşüneler. Amma devlet avtobuslarınıñ yarıdan ziyadesi endi validatorlarnen ve GLONASS sistemasınen donatıldı. В этой ситуации мы должны понимать, что у нас на сегодня работают как частные перевозчики, так и наше муниципальное унитарное предприятие. Поэтому с 1 июля перевозчики все законом Российской Федерации поставлены в такие рамки, что они либо выполняют закон, либо уходят с рынка. Yolcular ise bu aqta böyle fikirlerini seslendirdiler. Ну, лично я никакого дискомфорта не заметила, но, я не знаю, мне кажется, если это какая-то давка на входе, то это может быть неудобно, затруднительно. Но, как бы, в принципе, я пока ничего для себя отрицательного не увидела. Необходимо кондукторов ввести. Плюс будут рабочие места, и плюс этих зайцев не будет. Ну, эти билеты ни к чему, просто их выбрасываешь и все, полные карманы потом этих билетов. Cumhuriyetimizniñ birinci iyünden başlap er bir taşıyıcı öz naqliyetini validator ve GLONASS sistemasınen donatacağına emin, aks alda olarnen añlaşma bozulacaq. Aqmescitte yol parası artqanı sebebinden avtobuslar teşkirile. Olarnı tehnik taraftan baqalar ve sanitar alına emiyet bereler. Avtobusları episi şartlarğa uyğun olğan müessiseler çalışacaq. Teşkerüvlerni Naqliyet idaresi ve Qırımnıñ Naqliyet vezirligi keçire. Tedbirler Qırım Cumhuriyet başı Sergey Aksönovnıñ ve Aqmescit memuriyetiniñ başı Natalya Malenkonıñ avalesi çerçivesinde becerile. Поэтому совместно с Министерством транспорта принято решение выезжать на линии и проверять непосредственно подвижной состав. Я думаю, что данная мера позволит все-таки улучшить качество предоставляемых перевозок в городе Симферополе непосредственно. Вот по результатам проведенных проверок, э, в случае выявленных нарушений, перевозчику будет выписано предписание на устранение, после чего будет проведена повторная проверка. Если не будут устранены э, э, указанные нарушения, то в рамках действующих договоров с перевозчиком будут расторгаться договорные отношения. Aqyarda Pobeda caddesinde yerleşken azbar içindeki arabalar parkovkası yıqıldı. Qaza neticesinde bir kimse zarar körmedi. Şimdi bu yerde Fevqulâde vaziyet vezirliginiñ ve Aqyar akimiyetiniñ vekilleri buluna. İş taqımı vaqianıñ tafsilâtlarını bilmege tırışa ve tahliye etilüv boyunca iş alıp bara. Ana Yurt dört qasabasında gaznen teminlev başlandı. Sakinler quvanalar, amma gaz ağlarınıñ montajı çoq oñaytsızlıq yarata. Sakinler nasıl meselelernen rast kelgenleri aqta bizim mühbirimiz Enver Ablâziz bile. Вот так начинается наш каждый день. Мы когда собираемся на работу, мы не можем ни выехать, ни пройти. Дети не могут до школы нормально чистой обуви добраться. И просто, честно говоря, уже это достало, если так честно сказать. Saba qaveden degil de, soqaqnı balçıqtan temizlevden başlana, çünki başqa çare yoq. Eki afta evel Ana Yurt dört qasabasınıñ bir qaç soqağında gaz ağlarını keçirip başladılar, tranşeyalarnı qazdılar, borularnı kömdiler, amma yollar alâ daa yapılmay. Obyektniñ pasportı boyunca gaznen temin etilüv bu sene iyün bir künü yekünlenmek kerek, amma sakinler çamur yerine iç olmadım çaqıl sepelecegine işanmaylar. Хотелось бы, чтобы газовые службы это дело все привели в порядок, потому что здесь не только пройти невозможно, зачастую здесь проехать невозможно. Приезжает машина, застревает тут, выталкивают. То есть очень много проблем у жителей именно с тем, что не убрана дорога вот, в должное состояние. Причем дорога была до того, как начали копать, она была совершенно ну, в таком хорошем состоянии, ровная, щебенка, все. Büyüklerge de qıyın, amma balalar daa ziyade zorluqlar çekeler, mektepke temiz kelip olamaylar. Ana-babalar er kün ayaqqaplarını ve urbalarını temizlemege ve yañılatmağa kerek, dep şikâyet eteler, bu ise büyük maliyeviy masraftır. За вот этот период времени, дождливый, все это, у нас сменная обувь, просто мы не успеваем ее покупать. Это у нас постоянно грязь, это надо прийти ее помыть. Какую бы ты обувь ни взял, это все разваливается. Естественно, это сказывается на нашем бюджете. Мы как бы деток много у нас, трое детей, поэтому как бы это все накладно нам. Sakinler aytqanlarına köre, qurucı şirketiniñ vekilleri yollar tamirlenüvi leyhağa kirmey, dep ayta ekenler. Onıñ içün bu sualge cevap bergen şirket alâ da belli degil. Enver Ablâziz, Ramazan Alivapov, Millet içün. Qırımtatar kitabı. Böyle serlevalı forum Seyitler rayonında Gogol adına kitaphanesinde keçti. İsmail Gasprinskiy adına kitaphanesiniñ hadimleri zenaatdaşlarına publitsist semetdeşleri aqta tarif ettiler ve Mediatsentr tarafından basılğan kitaplarnı bağışladılar. Bu mevzunıñ devamı nevbetteki levhamızda. Mektep talebeleri qırımtatar halq yırını icra eteler. Bu yerde edebiyatnen meraqlanğanlar ve kitap toplağanlar cıyıldı. Gogol adına kitaphanesiniñ oquv zalında Qırımtatar kitabı serlevalı forum açıldı. Ориентирован он прежде всего на библиотечных специалистов, потому что это первые люди, которые получают эту книгу, это люди, которые работают с населением. Ну и, конечно, мы очень благодарны. нашим помощникам, а это представители крымско-татарской интеллигенции, культуры, искусства, общественным деятелям, представителям науки, которые помогают в реализации вот этого нашего проекта. Qırımtatar kitaphanesiniñ hadimleri keçken asırlardan berli tap Terciman devirinden başlap kitaphane ve teatr arasındaki sıqı bağ aqqında tarif ettiler. Olar musafirlikke bahşışlar alıp keldiler. Endi yerli fondnıñ raflarında Gasprinskiy adına mediamerkezniñ yañı neşirleri de olacaq. Olarnıñ arasında bu rayonnıñ belli şahısları aqta kitaplar da bar. Ayder Osman bu yerli olmaqnen beraber edebiyatımızda, mına bu edebiyatımızğa altmışıncı seneleri keniş bir dalğa olıp kelgen yazıcılardan birisidir. Eger o vaqıt, misal içün, altmışıncı seneleri bizde sanayı romanı, proizvodstvenniy roman deyler, yazmaqnen oğraşqan olsalar, eslice yazıcılarımız, daa ziyade işte yaşçı soyları, Ayder Osman kibileri bizde cenk mevzusını terence açmaq, sürgünlik mevzusını terence açmaq kibi meselelernen oğraşqan ve Ayder Osman bizim edebiyatımızda körümli bir yer qaldırğan. Seitlerde merkeziy kitaphanesiniñ esas binasından ğayrı daa 36 filial çalışa. Soñki seneleri qırımtatar edebiyatınıñ fondu faal şekilde zenginleşe. Когда мы перешли в Россию, вот этот переход, нам стали больше выдавать литературы, но и крымско-татарская, конечно, и детская крымско-татарская тоже стала поступать в наши фонды. Вот. Но мы хотим, конечно, больше, потому что по э, сельским библиотекам мало, конечно, мало. Yerli kitaphaneniñ hadimleri milliy şairlerimiz ve yazıcılarımıznıñ ömür yoluna ve icadına bağışlanğan tedbirler keçireler. Böyle etip ana tilimizni saqlap qalmağa ve inkişaf etmege tırışalar. Teşkilâtçılar Canköy ve Qurman rayonlarında da böyle forum keçirmege planlaştıralar. Safiye Şukurova, Fatime Seydametova, Magomed Nestorov, Millet içün. Sankt-Peterburgdan kelgen ressam Anatoliy Sidorov Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ studentlerine ustalıq sırlarını açtı. Anatoliy Sidorov studentlerge Ştiglits adına bediy akademiyasındaki tarihiy añ-aneler ve hususiyetler aqta tarif etti. Master-klass devamında o, resim çizuv añ-aneleri vaqıt keçtikçe deñişti, amma esas dizayner baqışışı saqlanıp qalğanını qayd etti. Больше внимания стало уделяться линии. И вот э, набросок в этой академической программе занимал довольно очень важное место. И вот в данном случае вот я провел, э, ну, прочитал небольшую лекцию об истории развития и показал мастер-класс э, о наброске, как бы, его роли в программе. Bugünge bu episi haberler Millet telekanalından ayırılmañız hayırlı aqşamlar.